Assalamu alaikum warahmatullah. Yián esnaibar háiye diya. Aijja 3 din age yián esnaibar háiye diye. Añár ranor máze guli foijjé dé. Faidor máze. Cuezar faidor máze ranor máze guli foijjé diya. Buijjó né báiyain? Éçe 4 mail hoór, 3 mail hoór, Monnifara hoór, Aindafara hoó, Cueza hoó, fottí ekkán zagar máze Allaye fáith gorá báiye. Tóile éçe fáith hone gorér nogorér? Hone goríbolla toiyar ói táikke, muúmikká hone goríbou? Cómpoinno keliyar añáráttu malumat. Buzí faijjó né báiyain? Onorá bicí matamati goillé bála noóibo. Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Menu Media Group or memberan, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Juma mubarak mor báin. Mor Rohingya maa boin baf báin ókkol, añára onorá ze zar maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo aman sáte raikké buli aca gorí, alhamdulillah. Baiththá gorí duiyór hotá hoibolla házir óiyi de onorár muúntu. Halotor uore dui lamba kissá kaháni hoi honó faida nái. Ziyán dekír buzír. Baiththá gorí duiyór maze kome buzí faram hoitám saidde mor báiyain. RSO ók, ARSA ók, Islami Mahaz ók, Nobi Hussainor party ók, ze ók, Rohingya koumor ducmon honnúa, ducmonoré sini fariyóre, Arkanor zominor maze lamiyóre ducmonor loi lorái gorédde, ítara bekkúnor añí dua goijjum. Añáre onorá hóraf hoilé hoógoi, gom hoilé hoógoi. Añí ziyán buzír yián hoóidde. Ar baré hoói báiyain buzó fán. Rohingya koumor ducmon honnúa buzí fariyóre, ducmonor loi lorédde ARSA ók, RSO ók, Islami Mahaz ók, Nobi Hussainor group ók, ze honó group, ducmon honnúa íbaré sini fariyóre Rohingyar zati ducmon loiyóre mukabela gorédde Arkanor zominor maze háliyan añí ítaralla bekkúnolla dua gorí. Ítara mozid toufik douk ducmonor loi loribólla. Ar ekkán hotá nosiyot hísabe hoiyúm de báiyaindóre, hátiyar dóijje de añára Liberation Party ókkolóre. Báiye báiye afosor maze onorá maramari no diba. Íba onor bái, íba tuáñr bái. Honó din musibotor maze hamot laile tuáñr báiyoré tuáñttú modot laibo de, oinno kiyóre no laibo. Oinno honó uggúa kessú onor hamot no aibo, illa onor báiye hamot aibo de. Yián onorá buzí failiyóre, onorá báiye báiye honó dino mukálafa no goríba, maramari no goríba. Ar baré hoóir, hátiyar dóijje de ARSA ók, RSO ók, Islami Mahaz ók, Nobi Hussainor group ók, onorá ducmon sini fariyóre ducmon loi loródde yián onorá bicí behétor, bicí bála ham, onorálla bicí bicí dua gorí. Hálake ekkán nosiyot, onorá zodi mano dóile añára fura Rohingya koum faida táikkam, yián ki, onorá báiye báiye afosor maze no loriba. Ek báiyor hélaf ar báiye no zaiba. Milto mole no hoódde onoráttu, no mille honó osubida nái, no mille baade yó ducmonor loi loriba. Ducmon honnúa onorá sini faijjó. Añárar bafdada dinna ducmon íba óilde Mog. Ze Moge añáráre de asé bicí lamba thaim óite haçi mariyóre Arkanor zominottú, hé, hókottú maárum goríyore añáráre de asé duniyair rasta dorbodor gorí félaiye. E ducmon íba óilde Mog. Ducmon íba onorá sini fariyóre, onorá híba loi loriba de. Báiye báiye afosor maze loriba de no. Allaye onoráre buzíbolla, goríbolla toufik ata gorí douk. Muúmikká incáallah bezdin aró kamiyab óiba. Zodi báiye báiye maramari no dór dóile, báiye báiye de asé ducmona ducmoni no gorór dóile. Mor báiyain, yián kiyal rakíba, añára bekkún musolman, añárar uore Allah taala nobiye hoiyé de goijjé torikar uore aiyóre ham gorón yián añárar foroz. Hé mozin añára ham gorí diyum, añára añárar báiyoré añára rahámotor nozore saiyum, faille muhábbotor nozore saiyum, ducmonor nozore no saiyum. Incáallah, biiznillah, Allaye añáráre kamiyab goré, muúmikká yó. Fura Rohingya koumor dua goró bazi ókkol. Moidanor maze Rohingya koumor ducmon honnúa sini fariyóre, ze honó tonzim hátiyar dóijje Rohingya Liberation Party ókkol ducmonor loi lorer, ítaralla añára onorá bekkúne dua goijjum ítaralla. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Juma mubarak.